Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil mursalin, sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa tabi'in. Amma ba'd. Bapak-bapak dan ibu-ibu, serta anak-anakku remaja yang saya cintai. Alhamdulillahirabbil alamin. Pada malam yang berbahagia ini, kita sama-sama mendapat hidayah. Kita sama-sama mendapat taufik dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Oleh karena pada malam hari ini kita sempat hadir bermuwajahah di tempat yang mubarak ini, insya Allah rencana kita akan memperingati suatu peristiwa yang lazim dikenal dengan peristiwa Maulid Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Silessureng malebbiku engka hadere, iyewe wenniewe pada yakkattai maddeppungengnge ri lalenna bolana Puang Allah Ta'ala, nasaba mammenasaki peringati siddie gau pura maddupa manessa. Iyanaritu 1465 taunna labe'e pura kajajiang. Engka siddi anana biu-biu jaji okki tengngana tau jae na de naleleang. To? Iyanaro yampemi peringati. Apa makega anana jaji munrinna, mega to anana jaji yolona, iyake alele-leleang. Nah, iyanewe silessureng-selleku engka hadere mancaji bahan pemikiran di umat sellengnge, perlu ikaji ampai tuli to madakang maulu esso-esso. Magi nasaba silessureng-selleku engka hadere, depa nengka naturuntu siddi tolino, deni pangaru poloki lingkungangnge. Ye. Yo betul mabiasa idi tu panoppanna nasigaru, to sigaru tau jae tellungessoni pada-padani. Ye. Anak-anak e makkoto, apalagi ko anak-anak. Tellungessomo tai-tai anakta lao maddomeng. Iya, tellungessomo. Iya ko matu nagenna siminggu, dena naddomeng botoni. Iya. Itu pengaruh. Tellungessomo tete anak-anakta lao mappabbiti manu. Iya gana siminggu dena napabbiti manu, pangamanu ni. Iya, pangamanu ni. Itu pengaruh lingkungan. Yake iya melo'i peringati ye wenniwe, siddi anana, nappai tampu namate ambo'na, ye ko rekeng akkala ro makkeda kenna aja ni ro kasi, apa dena gaga to bimbingi. Tapi kenyataanna silessureng-selleku engka hadere, mate ambo'na, yake pa 6 taung umuruna mate si indo'na, 8 taung umuruna mate si nenena, tapi tetap utuh. Makanja. Nah, iyanaro melo yaggurui makkeda pekkugi batewe maturu wija-wija, kuammengngi nawedding makkoro aja nareppaiki wija-wija, apa degaga tau makkukue de namalasa ulunna nataro wijanna. Iya. Iya riolo wettunna makessing keadaangnge, mario maneng mite ko mega anakna. Iya makkukue tassele-sele maneng te mite ananae. Iya. Iyana melo ipikirkan silessureng-selleku engka hadere gangkanna tu madakang Maulid Rasulillah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nappani makkeda kaonna, Yolona Nabitta, massebbu pamimpin jaji. Gangkanna pura jaji Nabitta lettu iya bessoewe, massebbu mato pamimpin pajaji. Iyake degaga yang maulukeng. To? Eganna pemimpin, malahan eganna nabi, aja nana pemimpin, eganna nabi nalantik Puang Allah Ta'ala. Dua lice bawang nabi engka peringatan miladna, Nabi Isa bawang siba Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya sisae degaga yang maulukeng. Magi, saudara-saudara sekalian, ri pallawangenna sininna nabi nalanti'i Puangnge, iya. Iya purae napile-pile anre gurutta to panrita itu, iya keppa engka nacantumkan Puang Allah Ta'ala ri nakorang maraja asenna, 25 nabi tu engka asenna ke Korangnge. Iya, 25. Iyaro nabie to ripilena Puang Allah Ta'ala. Tassiddi-siddi nabi engka keistimewaanna. Iye, tassiddi-siddi nabi engka keistimewaanna. Jadi, 25 suro engka asenna okilna Korang marajana Puang Allah Ta'ala, dengan pengertian, iyaro 25 suro masing-masing mempunyai kelebihan dan keistimewaan. Saudara-saudara sekalian, narimakkuannanaro ale malebbina Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ipodangngi ki Puangnge, ipodangngi Nabitta ki Puang Allah Ta'ala makkeda, "Wadzkur fil kitabi Ibrahima, wadzkur fil kitabi Idrisa." Isuro manengngi Nabitta mengngerangngi iyaro nabi-nabi purae nalantik Puang Allah Ta'ala engkae maneng asenna ki Korangnge. Ingngerangngi. Aganna yengngerang, nakkeda engka tu sipa'na makanja, engka modala yerengngi ki Puang Allah Ta'ala. Nappa ipodanna Nabi Muhammad makkeda, "Ulaika alladzina hadahumullah." Iyaro sininna suroe, sininna nabie, engkae maneng asenna tercantum ilna Korang marajana Puang Allah Ta'ala, "Ulaika alladzina hadahumullah," iya manenna ro tau pura ibereng apatirong ki Puangnge. Jaji engka kelebihanna. Makkedai Puang Allah Ta'ala, "Fabihudahu muqtadi," itte manengngi, itte manengngi apatiro pura napunnai nabi, nabi marioloe. Nah, jaji iyatu Nabitta sallallahu alaihi wasallam memang termasuk tolino libureng, iya ku istilah makkukue paripurna, manusia utuh. Ye, manusia yang utuh. Nasaba 25 suro, tungke-tungke suroe ipabokongi ri Puang Allah Ta'ala ampe madeceng enrengnge ateka patuju. Nainappa isuro maneng Nabitta pulungngi. Jadi berarti mo tassiddi mi sipa'na Nabi makanja, nanale Nabi Muhammad, engkai Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam punnai 25 sipa, sipa makanja. Namo iyaro 25 makkeda to Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Innama bu'istu liutammima makarimal akhlaqi." Ilantika upasukku, ikuameng upasukku. Berarti mo nala maneng Nabi Muhammad sipa 25 ro, de topa nasukku, isuroi Nabitta sallallahu alaihi wasallam passukkui. Oleh sebab itulah, selessu-selessu ke hadiri, ilalenna kaji, ilalenna melo peringati maulidna Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yang masih, yang mancaji tujuan ini, iyanaritu ipileiwi sipa'na Nabitta, kega rulle pappada-padai, kega rulle mitte. Iya de ini rulle pappada-padai, de pa ni rulle mitte, parakai bawangngi. To. Jaji selessu-selessu ke hadiri, ilalenna ri mammaulu itu irampi, irampi sifat-sifat kaminang malebbina Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kuammengngi niat ni padomani. Kuammengngi ni pappadai. Nasaba Puangnge makkeda, "Laqad kana lakum fi Rasulillahi uswatun hasanah." Engka tu mennang mupunnai ri sisena Puang Allah Ta'ala akkacoereng madeceng. Saudara-saudara sekalian, makkedaka denre 25 nabi engka asenna ki Korangnge, yake makkeda anre gurutta to panritae, mo engka maneng sipa kanja'na, mo makessing maneng kedona, de toni rulle mammaulukeng maneng. Padahal irisseng maneng moro esso najajiangnge. Yeke de nulle anre guru to panrita matoro ko mangini yang maulukeng maneng. Apa ko melo yang maulukeng maneng ye 25 nabi e, mawe nareppaiki maulu. To? Mawe nareppaiki maulu. Oleh sebab itulah, silessureng-silessureng hadere, napileni anre guru to panrita. Ye 25 nabi, pada engka maneng sipa kessinna, yeke tungke-tungke tolinoe, detto siatu gaga luput pole ri atassalangnge. Ye. Iyami tu bawang silaingenna, narekko pakkampo tassala, de namaro oninna. Ye, de nabatto oninna ko pakkampo tassala. Ye ko to matanre pangka'na tassala, mo tappa sollemi semputto. Makkutu iya. Ye. Makkuani elona. Iya 25 nabi onnangnge, walaupun dia adalah manusia utuh yang dipilih langsung oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, tau pura maneng dipilih ri Puangnge, yake sebagai manusia, degaga leppe pole ri atassalangnge. Yake ko nabi tassala, tassala tongeng tu, de napada di makkeda iya tassala. To? Oleh sebab itu, napile anre guru to panrita. Kega ri pallawangenna 25 nabi ye, nabi kaminang degaga yare kaminang makurang atassalanna. Jadi tania na jasana si, tania jasana curita, tania ampena, kaminang makurang atassalanna. Apa iya tau kaminang makanjae, tau makurang asalanna. To? Fa amma man thaqulat mawazinuhu fa huwa fi 'isyatin radiyah. Nigi-nigi tau maegai decenna naiya jana, iyanatu tau mope, nigi-nigi maega jana na decenna, iyanatu tau mucilaka. Jaji, mancaji ukurang ilalenna kessinna siddie tau, nilai siddie tau, niga makurang asalanna. Mo mega jasana, ko mega pia asalanna naiya jasana, detto nawedding iutamakan. Oleh sebab itu, iya nabi ewe ipileni, kega nabi kaminang makurang kekeliruanna. Naruntu anre guru to panrite, ri pallawangenna 25 nabi, engka lima nabi. Engka lima nabi, iyanaro kaminang cedde, kaminang makurang kekeliruanna. Engka ha, tapi tidak berat. Iyanatu naseng anre guru to panritae yaseng ulul azmi. Engka tu ku akidah tu, makkeda engka lima nabi, iyaro lima nabi yasengnge ulul azmi. Pemmali sellengnge de nissengngi. Iye. Jadi bettuanna ko depa taissengngi makkokkoe, bettuanna engkaki ilalenna, aga asenna, suasana yang pelanggaran. Ko depa taissengngi. Ulul azmi asenna. Nah, iyanaro nabi ro kaminang makurang kekeliruanna. De nini jasana. Iya ko jasana menonjol semua. Nigana? Nomor siddi Nabi Nuh. Iya. Nomor dua Nabi Ibrahim. Nomor tellu Nabi Musa, nomor eppa Nabi Isa, dan yang kelima Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Iyana lima nabi asa ulul azm. Saudara-saudara sekalian, iyake, iya kuiritasi ri pallawangenna iye limaewe, yang paling, ya, katakanlah tidak ada. Iya. Ada dua orang, ada dua nabi. Nabi Isa dan Nabi Muhammad. Iya, Nabi Isa sibawa Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Inilah yang ternyata degaga, de nengka narampe dosa. Iya, de nengka narampe dosa. Jadi berarti iya dua nabi tidak pernah melanggar. Iya ko Nabi Nuh, makkedaki makurang dosana. Nasaba kena makurang dosana, silessureng sellekku ke hadere, nasaba mega amala'na. Jadi, sebennengnge de na mega amala'na, mo dosana mega to, ke mega dosa amala'na na dosana, irekengngi mega makanja. Apa, saudara-saudara sekalian, Nabi Nuh na to naseri pammasena nia asalamakeng, termasuk nabi yang paling, agaro, Berat, mawerre ladde mpawa dakwah. Magi? Makkui paderuni. Iyaro Nabi Nuh, to nasseri pammase nennia asalamakeng, 950 taunna mancaji nabi. Iye, 950 taunna mancaji nabi. Esso wenni maddakwah, esso wenni mappakainge. Mo bainena detto naselleng. Iya, bayangkan, mo bainena detto naselleng. 950 taunna. Iya. Yakeppa tellu anakna Nabi Nuh, tellu anakna, siddi kapere. Jadi kapere bainena, kapere to anakna. Nabi ya. Watanna tu pole ipertanggungjawabkan yasengnge keluarga sibawa wija-wija. Iyanaro perlu iperingati di. Bettuanna aja amma lasanna Nabi Nuh imana. Bettuanna deni rulle matur keluargata. Deni rulle marakka wija-wijatta. Nasaba selessureng-sellengku engka hadere, iya kuiritai situasi makkukkuewe, ye. Tacoba-coba menggere aktif mengikuti informasi, terutama yang bersumber dari pemerintah kita. Malebbani tu tengkalinga makkadae, degaga wedding ala modala moloiwi situasi yang ada sekarang ini. Degaga yala wedding yala katennia moloiwi pengaruh yang ada sekarang ini pada-pada kanja'na narekko agama. Iya namanipi agamana tauwe na iya wettuewe selessureng-sellengku engka hadere mali. Iyaro ku malimi bawang detto na malemma engka tu ku engka. Iya mekko malemma ni perrone engka hadere gangkanna dena nessai yamparengnge. Dena nessengngi yarengnge arahan. Iyanaro bahaya ladde. Oleh sebab itulah, selessureng-sellengku engka hadere, ilalenna peringati maulidna Nabi Muhammad, aja tallupaiwi nasib yang pernah dialami oleh Nuh tentang kegagalannya membina keluarga dan anak. Nasaba selessureng-sellengku engka hadere, tongeng ro ilna agamae makkeda, "La taziru waziratu wizra ukhra." De nasilele dosa tauwe. To? De nasilele dosa tauwe, iya ko de ku iko bainewe maja sipa, iko to tu tanggung jawab. To? Iya ku iko ana'e makeddo, tie podang ada iko mato tu lo pero. Tapi ilalenna bicaranna agamana Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, engka yaseng tanggung jawab amanah. Kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyati. Idi maneng tu pakkampi manengngi. Jadi pakkampi manengngi. Utamana keluargata sibawa wija-wijatta. Selessureng. Na makkeda kaonnang situasi makkukue. Nasaba makkeda tauwe engka sigere pengaruh globalisasi, era informasi. Ye, gangkanna paddissengnge makkukue canggih semua. Engkani itte'na dan sebagainya, dan sebagainya. Selessureng-sellengku engka hadere, nekia nakarena engkanai sininna assele'na kemajuangnge nalolongengngi tolinoe makkukkuewe pallolongeng tolino, pallolongeng tolino. Na iya ko pallolongeng tolino cacawali, engka manfaatna, yake engka to bahayana. Ye. Engka faedana, yake engka to lasanna. Jaji, sininna tu kemajuangnge, ilolongengnge makkukkuewe, engka pengaruh negatifna. Ye. Okkoni parelluki, selessureng-sellengku engka hadere. Mala makkeda pekkogi aga wedding gaukengngi, aja na terpengaruh. Apa, saudara? Taitani gere situasi ihadapi makkukue. Kemajuangnge. Televisie, radioe. Iya. Makkedaki itu assele kemajuan to. Iyake, iyakero televisie ro makanja, makanja, makanja tongeng gaji. Iya. Makanja tongeng ga. Bettuanna de gaga alasanna. Kenyataanna silessureng sellekku ga hadere munri tengnga bennina. Ye. Weddingngi makkeda makanja narekko tu makanja punnana. Wedding toki makkeda maja narekko tu maja punnana, jadi tania televisi maja, punnai maja. To? Iya ko makessingngi, punnai makessing, tania. Saudara-saudara sekalian. To makkeda uleng riolo. Pura muktamar Majelis Ulama Pusat. Iye, nappa purana muktamar Majelis Ulama Pusat. Ilalenna muktamarna Majelis Ulama Pusat, engka siddi usulna Majelis Ulama namajuka lokki to mapparentae. Naitai Majelis Ulama televisie, naitai radioe, naitai ya alat-alat komunikasie, maega lasa napubba, gangkanna pattamai Majelis Ulama usul lokki to mapparentata, makkeda iyaro televisie, iyaro radioe, aja nakasi mutayangkangngi ki televisie, iya solangingngi, solangingngi akhlakna pabbanuae, terutama anak-anak maloloe. Aja namutayangkangngi okki televisie, iya solangingngi moralna anak-anake. Nasaba makega. Iyaro usul e sekretaris, ya, sekjenna mui mantarai. Niga punna bidang, bidangna penerangan, Pak Harmoko. Pak Harmoko tarima ro sure'e, mecawai. Mecawai natarima Pak Harmoko sure'e ro. Apa nausulkan Majelis Ulama makkeda, aja nakasi'na mutayangkangngi ki televisie, iya solangingngi anak maloloe. Makkeda Pak Harmoko, untuk Indonesia TVRI kita bisa atasi. Untuk TVRI. Tapi untuk dunia, na globalisasi makkukkue, engka parabola, pikkuni batina, kita tidak bisa bendung. Jadi makkeda meni Pak Harmoko, pakkoi, tulunna, tapalebbangengngi makkeda iye di pakkataita televisie, kakellei okki televisita takkataita. Aja mokki televisinna tauwe. Manyamenni ko takko muruntui majae bunoi. Iye, kan iko mapunna. Iye, iya muruntui masalah tutu ni. To? Nasaba iko mapunna. Apa iko tau televisinna tau munri makkataita, melo tumpune macai tauwe. Apa tania iko punna. Jadi makkeda Pak Harmoko tulunna. Appalebbangenni makkeda kakellei makkataita ko televisimu munri makkataita. Iya nasisala agamae, nasisala Pancasilae, tutu, selesai. Toh? Nah, hanya satu-satunya jalan ini yang kita bisa pakai untuk menghadapi sekarang ini. Nasaba, saudara-saudara sekalian, iya kemajuan yang kita hadapi sekarang ini, yang kita, pembangunan yang digalakkan oleh pemerintah dan sebagainya dan sebagainya, ini adalah suatu kemustian. Dena dirulle mpare okki yolona lino makkukkue. Melo mani tauwe passadia, aga senna? Penangkal. Iyana tania penangkal isiappa makkukkue sila sudah sellekung kadere, najai. Nah, salah satu di antara penangkal yang paling ampuh di dalam menghadapi sekarang ini, dena gaga pada-pada rekko agama, pada ini. Tidak ada. Ye. Nah, ko agama mi curitana, tuttunni maulidnya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nasaba pada ini, ya, makkukkuewe pengaruni hatipe. Mubba'e pole ri assele'na pembangunangnge, de' nacedde makkasolang. Itani gare to. Kita sama-sama mendukung pemerintah. Makkeda masyarakatkan olahraga dan olahragakan masyarakat. Toh? Nasaba iyako de' gare namadisi tubunna tauwe, maderri sala-sala to pikkirina. Ye. Jadi ko de' namadisi gare tubunna tauwe, maderri sala-sala to pikkirina. Iya ke de' natungke-tungke madisinna tubunna tauwe, makanja'na to pikkirina, de' to. Engka tau tellekkesinna tubunna namasala atinna. Nah, oleh sebab itu, oleh karena olahraga kita akui, ri majeppunna itu salah satu di antara cara untuk menyehatkan badan. Oleh sebab itu maka kita dukung. Karena kita olahragakan masyarakat dan memasyarakatkan olahraga. Iyake ilalenna pelaksanaan olahraga, silessureng-selleku engka hadiri, engka nalaseng muba. Aga laseng muba? Pallawangenna lewi nabirangnge. Pallawangenna oroane makkunraie. Samanna engka salah pengertian, engka salah paham. Iyaro emansipasi yang diperjuangkan oleh Ibu Raden Ajeng Kartini rupanya disalah mengerti, disalah arahkan. Nasengngi pada-pada siseng lai birangnge. Nasengngi pada-pada siseng burane sibawa makkunraie. Gangkanna olahragae weddingngi najama oroane, mo makkunrai melo to jamai. Melo toni mangolahraga makkunrai pada oroane. Maggolo oroane we, we indoe. Melo toi maggolo. Iya. Maffoli oroane, melo toi maffoli. Iya. Iya. Makkalariang oroane we indoe. Makkalariang toi. Deji nak muriatteang olahraga de. Iya ko macca ko maggolo, silakan. Iya ko mawatang ko mappoli, appoli no nak. Iya ke issengngi makkunraiko. Tania ki burane. Nasaba iya mancaji lasae makkukuewe, magi ye nengka makkunrai ko mappuliwi, de napada pakeanna lai ko mappuliwi. Oroanewe dekko kessiwai pakeanna ko mappuliwi, maggoloi, makakanya. Iya. Engkai makkunraie makkalariangnge, ih, la marupa. Iya. Mappoli. Dega najaji tu mappoli ko de nakorasi. Macceppa-ceppa. Iya. Saudara-saudara sekalian, lasa. Memang sengaja, memang sengaja orang yang anti agama, yang tidak mau mengakui agama, menyelundupkan masuk. Napatamai suntikan. Namakkunrai tanamali. Siseppi uleng, de nak muriatteng olahraga de. Iya ko macca ko maggolo, silakan. Iya ko magala ko mappuli, silakan. Iya ko malessi lari, akkalariakko. Iya ke issengngi, issengngi nak makkunraiko. Iya. Iyaro makkunraie engka pakeang newa sicoco. Iya, engka. Iya ko pakeang newa to sicoco makkunraie, indoe. Na de najinnaki ngitai. Ko makanja tu pakeang napakewe. Iya mana ko masalah pakeangngi makkunrai, la salama la dampeng, ipasserrukemmi mata sisenni paleppena. Saudara sekalian. Iya nalasa, iya na. Iya nalasa. Parellu laddai. Iya manci sasarangnge, silessureng-sellekku engka hadere, kaula muda. Iya maloloe. De ruakkadai ko tomatoa, de muakkuai, de. Makkeda iya mancaji sasaran utamae kaula muda. Iya ke mui di tomatoa mappatassele-sele to. Iya. Mui di. Iya. Saudara-saudara sekalian, nappa siddi segi ruasa nappa olahraga. Iya ko makkedani seni, kesenian, yang paling menonjol ko makkedaki kesenian makkukkue, elong. Wah, elong pagaha. Makkelong maneng. Makkelong ni. Iya ke magi je nengka kalaleng. Iya ko oroane menre makkelong ki televisie, mabbaju kamejang, pake dasi, massulara lampe, makkelong, manyameng rita ki televisie. Iya. Masya Allah, narekko makkunrai menre makkelong, manengka BH taggaleng cedde de nadenna. Iya. Taggaleng cedde, loga je nattuka. BH loga napake. Anging pura, gempa bumi pura, selessu-selessu ke hadiri, sibawa kebakaran. Iya. Yakkeppa wettunna Nabi Lut, "Ja'alna 'aliyaha safilaha wa amtarna 'alaihim hijaratan min sijjil." Itu semua adalah peringatan Tuhan. Oleh sebab itulah, selessu-selessu ke hadiri, ilalenna mengikuti maulidna Nabi Muhammad, laoni me tacoba-coba gare paressa-paressa. Makkeda pekkugiro Nabitta sallallahu alaihi wasallam natakku nulle manaha salama'e alena gangkanna de na aleleleang. Yakuritai jana sipa nara ri wettunna de panajaji Nabitta. Iya minna to makkeda tau kuritai tappana. Iya kuritai sipa'na setang. Jadi, ara mastappa setang. Ye. Ye. Tapi selessu-selessu ke hadiri, okki tengngana tau jae jaji Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam justru terpelihara, terpelihara. Makkeda anre guru to panritae, sudah sekali sesudah mengadakan penelitian, makkeda iyaro Muhammad sallallahu alaihi wasallam nawojing makanja okki tengngana tau jae, nasaba makessingi arahna pendidikanna. Makessingi arahna pendidikanna Nabitta sallallahu alaihi wasallam. Makkoi. Ambo'na Nabitta kallolo. Yaseng Abdullah. Abdullah senna ambo'na Nabitta. Naulle engka mato kapang tau ku yaseng Abdullah. Iko takko engka tu pada-pada mi yasengnge. Iya. Aminah asenna indo'na Nabitta. Wedding jaji engka anakku ku yaseng Aminah. Iya ko takko engka padani tu asengnge. Iya. Iyake iyaro ambo'na Nabi Muhammad, Abdullah senna, engka sipa aslinna. Aga sipa aslinna ambo'na Nabitta? Kallolo malempu. Maneng kana kallolo makolempuna. Nappani malempu becci, tania malempu tero, tore. Apa engka tu lempu, lempu tore. Ye, de, lempu becci. Ye. Iya tosi indo'na Nabitta anak dara, matanre siri. Jaji, kallolo lempu siala anak dara matanre siri, kira-kira maga anakna? Ye. Kallolo malempu siala anak dara matanre siri, ai. Bettuanna toto pa nalao sala anakna. Ye, toto pa namaja. Coba-coba gere gilingi. Yako takko engka oroane pabbelleng. Siala anak dara makurasiri, kallolo pabbelleang, siala anak dara makurasiri, kira-kira maga wijanna? Tutu pernah makanja. Iya, tutu pernah makanja. Dengan pengertian, iyaro pengaruhero abbainengnge terlalu besar pengaruhnya. Iya pe yang pe makkeda Nabitta sallallahu alaihi wasallam, "Takhayyaru li nutfikum fa innal irqa dassasun." Makkeda Nabitta, "Takhayyaru li nutfikum," yeko kalloloe, yeko roanewe, macinna mabbaine, pile-pile iyaro melo mubaine. Aja na matamu muala pangadung. Iye, apa itu mata itu maderri ladde paballe sanrereng. Iye, jadi aja na pakkitamu muala pangadung, aja. Aja na pakkita matamu. Makkeda Nabitta, "Takhayyaru li nutfikum," pile-pile iya weddingnge muattarui bine. Fa innal irqa dassasun, oleh karena iya wae larengnge mappabbati. Iya ku iya panga, de nulle itu tappa makanja anakna, de nulle. Iya ko pange ambu'na kira-kira anakna tu pakkuci jolo. Iye. Iye, imunri pi, betul napinra tacede-cede makkeda panga ambu'na natappa tau kessing anakna, de nulle. Nah, iyanaro mancaji masalah, engka ambu'na Nabitta. Makanja kedona, indo'na Nabitta makessing kedona, sialai tau makanja pada makanja, manyameng podang ada. Iye. Malempu ambo'na Nabitta na matanre siri indo'na. Gangkanna de nasogi ambo'na Nabitta. Mate ambo'na Nabitta, de gaga mana nasalaiyangngi anakna. Saliwenna ciddi ata makkunrai, ciddi unta. Monroni menderita kasina Aminah, mate lakkainna mattampu. Yake justru nakarena engkana Aminah matanre siri, dia menderita ilalenna tampui Nabitta sallallahu alaihi wasallam, yake de nengka napanre, de nengka nanre pole haram. Iye, de nengka nanre pole haram. Nasaba saudara, iya anre harangnge battoa pengaruhna di dalam ilmu jiwa. Iye, battoa pengaruhna. Nabi Muhammad mate ambo'na, indo'na piarai, de gaga, de namega mana isalaiyangngi, iyake de nakalima-lima Aminah, matanre siri, gangkanna napiara tampu'na di dalam suasana penderitaan. De nakakellei makkeda de masalah nanre, de. Ha, okoni monro sumber kemurnianna ale malebbina Nabitta. Jajiwi Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, indo'na Nabitta pasusui. Aminah, makkedaka onnang Aminah tau matanre siri, de gaga poleng haranna. Ibantu ku Suwaibatul Aslamiyah siba Halimatus Sa'diyah. Gangkanna nakarena mapaccinna anre nanrewe Nabi Muhammad, mapaccinna inung nainungnge Nabi Muhammad, mapaccing to atinna. Oleh sebab itu, untuk padecengi wija-wijae, idi tomatoae tapile-pile iyaro, tapile-pile, takakelle, aja lalo tabalanceangngi repota poleng harang. Aja lalo. Pengaruhna terlalu besar. Makkeda Nabitta sallallahu alaihi wasallam, "Kullu lahmin nabata min haramin fannaru aula bih." Sininna juku'e, sininna darae, sininna ure'e, yang bersumber dari makanan haram dan minuman haram, fannaru aula bihi, iyapa matu'na naleppe, narekko purai itunu api iyaro perromu nunrui tama makanan haram. Iya. Jadi memang besar. Nappani taissengi. Iya tu anu harangnge dua rupa. Engka harang bendana, bendana harang. Bangsana bire. Alena bire iyaro harang, moi ko punna, Mona lekko tauwe, harangi ya. Ye, morpingnge. Mo muelli, harattui, nasaba alena morpingnge harang. Engka to harang, tania alena harang, tania bendana harang, tapi apoleanna. Manu'e, halala to, ku manu'mu, ku manu'na tauwe, harang to. Nah, iyanaewe sellekku engka hadere, perlu lai palihara madeceng. Ye, perlu utamana ko ananakku maloloe, aja lalo aje nae mumagampangeng mani rita samanna je rita makkoe milik bersama. Ye. De nagaga rita, de naberfungsi waseng palla'e. Iya anak buah paue ilalang, ai. Taddengngi aku wenniwi. Serius. Dero nengka napikkirikiwi makkeda, iye, iye, iye. Hak tauwe punna. Uppanna mualai berarti kau sudah makan makanan yang haram. Na anre harangnge napettangi ati. Tania pakkita mata napettangi, ati napettangi. Oleh sebab itu, salah satu di antara usaha untuk memurnikan akidah dan memurnikan hati, membersihkan hati kita, peliharalah makanan dan minuman yang kita makan dan minum. Jadi, ko anakku malolo-lolo itu, aja je nali ko anak kemajuan ni. Apa gangkanna to makkua anana'e makkukue wita engkana cedde kegiatanna, tappa minumang. Aga kuro? Minumang. Tappa nasenni alena maju gare narekko bir. De nengka napahang makkeda pengaruh daripada minuman ini terhadap perkembangan jiwa dan pemurnian hati itu terlalu besar. Nah, oleh sebab itu, anak-anak sekalian, ya kuiritai makkukuewe keadaannya yang paling mengkhawatirkan memang adalah kaula muda. Nasaba magi, nah, agamamu manipi. Manipi agamamu. Pendidikangnge natanganni to mapparentata, selessureng-sellekku engka hadere, yang dikelola oleh Dikbu, oleh pemerintah sekarang ini, siagami, ta'2 jammi, ta'2 jammi pendidikan agama ilalenna siminggue, ta'2 jam. Samanni sapu-sapuimi, ye, de nakenna bosi nalontoro. Ye. Jadi praktis anak-anakta tu makkukue yang ada di perguruan tinggi, yang melalui jenjang pendidikan yang resmi ini, itu memang agamanya terlalu kurang. Iya tona tu nasabaki nokki manengngi mahasiswa makkukue mattuju sininna organisasi Sampala yang ada sekarang ini, itu semua sasarannya kepada anak muda. Oleh sebab itulah idi tomatoa itu, aja napaja, taissengngi. Iya anakta makkukue, aja je na anakta bawang taseng anak. Aja na anakta bawang taseng anak. Iyaro anakna makkukue perlu diakkatellu-tellui. Iye. Tomatoanna de nawedding lepas tangan tanggung jawab ki wijajanna. Onro watanna arahanna anak malolo itu, mo nabie, mo nabie, de to nengka napaja maddumasi ri Puangnge, millaui kuammengngi, "Rabbi habli min ladunka waliyan." E Puang, alengnga kasi wija-wija iya mainge'e. Nabi na iya. Nabi na, "Rabbi habli min ladunka waliyan, yarithuni wa yarithu min ali Yaquba waj'alhu rabbi radiya." Nabi na iya. Yakke pasiaga nabi gagal. Purina ceritangi Nabi Nuh gagal dia anakna. Iya. Nabi Lut gagal bainena dan sebagainya. Nah, oleh sebab itu, saudara-saudara sellekku engka hadere, ale, makkeda kaonnang perlu yakkatellu-tellui anak-anak malolo makkukue. Ambo'e, ye, ambo'e, tomatoanna, gurunna, masyarakatna. Jadi, di masyarakat e, narekko engka taita kalolo-kalolo, masala-sala kedo, aja tamasiri-siri pangajariwi. Aja tassega-sega pakaingai. Ye, aja takkada tania to anakku. Iya di tomatoa makkadaki massikola moro. Sejjang ke sikolangnge. Enneng janna. Na 20 pajanna tu saliwengnge. Jadi harus ditangani. Masalah sudah-salahku ke hadir. Nasaba mo nattonget-tongengi tauwe bina wija-wijanna, belum tentu dipersiapkan untuk menerima semua ajaran yang bisa menyelamatkan dia di dalam dunia dan akhirat sekarang ini. Siageganna taru katakanlah nabi, engka nabi gagal. Iya, maega nabi gagal. Nah, oleh sebab itulah, saudara-saudaraku, ukkuni mala pelajarannya. Nasaba iya makkukkuewe, saudara-saudaraku ke hadire, na de memang niassamaioi, niassikeppungi alapung anak-anak e, iyana mancaji bahaya. Nasaba degaga pallawanna putus sekolai. Yako de naga pallawanna, magani? De na masalah napikkiriki. Bangsana naseng de, Pak Lurah. Sudah mulai kelihatan. Nah, saudara-saudara sekalian, na de nagaga ajarang kessinna pada-pada natiwi Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Makkedai Nabitta, "Ma nahala walidun waladahu afdala min adabin hasanin." De nagaga pabbere nawerengngi siddi tomatoa wija-wijanna pada-pada narekko napagguru ampe madeceng. De nagaga pabbere pada-pada kanja'na nabbere tomatoa ri wijanna pada-pada narekko nawerengngi ampe madeceng. Ha, nale manebbi Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam terkumpul pada pribadinya akhlakul karimah, akhlak. Ha, yang paling menonjol akhlakna Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dena mella perru. Jiko dena mella perru, dena lemmu nyawana sussai tauwe. Itu yang paling menonjol sifatna Nabi Muhammad, dena mella perru. Tabayangkan. Makanja maneng Nabi. Makessing maneng sifatna. Iyake engka watasa'na. Iya Nabitta dega watasa'na. Taita gere. Nabi Musa. Tu nassiri pammase nennia asalamakeng mattamai ulul azmi. De nengka napaja Nabi Musa ireppai oki Firauna. De nengka napaja Nabi Musa isussai oki Firauna, yakke pameli uno. Yuraga melo uno Nabi Musa. Engka to mai Jibrilu podangngi Nabi Musa, makkedai, "Musa, addeko. Iyana de muadde nawunoko Firauna." Messu hijrah tengnga benni Nabi Musa. Okkoni tengngana lalengnge mannau-nau ata Nabi Musa, mannau-nau atai. Makkeda, "Rabbi, innaka ataita Fir'auna wa mala'ahu zinatan wa amwala." E Puang, manrasa-rasaka makkukue jokka tengnga benni lari madde e lellung, degaga nasabaki sangadinna Firauna, na iko matoji Puang malengngi akuasang Firauna, iko to malengngi asogireng, napancaji akuasanna enrengnge asogirenna maccule-cule tauwe. E Puang, makkeda Musa, e Puang, Rabbana tmis ala amwalihim wasydud ala qulubihim fala yu'minuna hatta yarawul adzabal. E Puang, ancurukeng awarang-paranna, goncingeng atinna, de nulle mateppai Firauna narekko de netapassalang. Jadi Nabi Musa cauni, cauni Musa, mello doangenni Firauna namate. Fala yu'minuna hatta yarawul adzabal alim. Ye, Iyanaro nasabaki nadde Firauna, nadde Musa, ilellu tengnga benni ki Musa, ki Firauna, nadapi wirinna tasi'e. Ilellu muki Firauna, makkedani umma'na, makkedani anggotana Firaun, Musa, "Inna lamudrakuna," tuli tikkenna tu. Makkeda Nabi Musa, "De, Puangnge jellokeng laleng, yako cuppuka okka, Puangnge matu jellokeng sikka, aga upogau salama." Gangkanna iparentanni Nabi Musa, makkeda, "Idrib bi'asaka al-bahr," angundurengngi tekkemmu ki tasi'e, nangundurengngi tekkengnge masese, naolai Musa mattekka. Engkai Firauna matakkanrapi, makkeda la Firauna, "Aga naola Musa, aga to uola?" Naola to. Mattekke Firaun, Nabi Musa e sawali, mabbuatangngi Firaun ki tengngana tasi'e, simupe matasi'e. Labu Firauna. Iya Firauna wettunna mammula siama tasi'e, nadapi posina wae, depa nengka napaja natanroi la Musa. Sipa'na la Musa, ja sipa'na, dan sebagainya. Abang nadapi inge'na, tappeccu-peccuni Firaun ki tengngana tasi'e, makkeda, "Amantu bima amana bihi Banu Israil," watepperini iya natepperi wijanna Israil. Nappai melo mateppe, madang mani. Nappai melo mateppe ko meni tengngana perri'e. Ye nigi-nigi tau iyapa naddareke, iyapa naringerrako ki tengngana perri'e, anggotana Firauna. Iya, anggotana Firauna. Iya. Mapeddi wettappi napa makkeda Allah Puangnge. Ya, mapeddi wettappi. Ya, ko madisi dekke buaja. De masalah dengan re. Selesai salakku gade. Anggotana Firauna. Iya. Saudara-saudara sekalian. Iya, Musa iya. Makkotoro Nabi Nuh. Itani kere Nabitta. Itani Nabitta. Wettunna Nabi Muhammad mallekke dapureng lao ri Taif, naitai paina lino. Iga sabatu Nabitta, maddara-dara ajena. Leppanni okko mani saliwenna kota Taif, nappa istirahat Nabitta, maddara-dara ajena nakenna batu, penno care-carena awu, saba setiarap mani nawedding salama. Tudanni Nabitta sussu manengngi awue, nabissaiwi darana, nappa maddareki Nabitta makkeda, "Kaifa aflaha qaumun khadabu wajha nabiyyin?" Pekkuni mita deceng tau pakkungi nabinna. Iyanaro darekena Nabitta ro. Pekkuni mita deceng tau pakkungi nabinna. Tappa makkeda Puang Allah Ta'ala, "E Jibril, engka itu Muhammad maddareki yawa, lao muiwewi, lao mutulungi." Silalona engka Jibrilu sitangngi Nabitta, "E surona Allah Ta'ala, nasuroka Puang Allah Ta'ala ladeniko, aga gare mi musuroangnga?" Makkeda Nabitta, "Detto sedding gaga." Tete lappa atinna, silalona pura iga sabatu. Makkeda Nabitta, "Detto sedding gaga." Makkeda Jibrilu, "Dega melo suroka makka iro batu coppo'na bulu, teppangngi ulunna itu tau napura rempa ko batu, nappa ja." Makkeda Nabitta, "Mateni atu kasi." Tete kessinna atinna Nabi ma, dena sentimen. "Inni arju an yukhrijallahu min aslabihim man yatawalla." Mateni atu, ko mateni, dena atu nitaja wijanna. Maka Nabitta, "Ko tiye mateppa alena anakna, ko tiye anakna appona. Utajeng." Kanja ati paga Nabitta bennengnge makkotoni ro mabbali bola. Ko tassalai sisa bali bola, tetep malappa ati temmaddapengi. Loe kanja paga. Ye. Iya ko takko sisala pahangngi sumpulolota, teppa makanja siaddampengetta doe kassi paga. Gangkanna Nabitta sallallahu alaihi wasallam masingereng. Degaga bali bolana Nabitta pada-pada tassengai Nabitta. Degaga sumpulolona Nabitta tassengai Nabitta. Nappani melona malikkangngi maulidna Nabi Muhammad, Kade onro kanja'na pendidikanna Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, siama-ama Nabitta masigi. Siama sisa Nabitta masigi. Degaga sempajang parellunna Nabitta ko engka mi laleng kampong, de nokki masigi nataro. Detto gaga sempajang sunna'na Nabi Muhammad nataro ki masigi, kecuali pappakaraja masigi sisa tomi. Jadi sininna sempajang sunna'na Nabitta okki bolae. Sininna sempajang parellunna okki masigi. Iyatu ampai makkeda Nabitta, "La taj'alu buyutakum kubura." Aja lalo mupancaji bolamu kuburu. Nigi-nigi bola de nengka nionrima sempajang sunna kuburu lo. Iya, iya ko engka bola de nengka nionrima sempajang sunna, kuburu lo. Iya. Iya. Iya Nabitta sempajang sunnana tidak ki bola nataro. Iya. Iya sempajang parellunna tidak ki masigi nataro. Saudara, inappani sillono nangnge napodangnga panitiana makkeda, nappa gare purani lega aganna senna. Iya, iya bangunangnge wi. Meloka kissangngi kissana Nabitta moloi pembangunan masigi'na. Makkui padorone. Wettunna mallekka dapura Nabitta pole ri Madinah, na pole ri Mekka nalao ri Madinah. Taissamo tu tau ko mangungsiwi de gaga, de namega gaga natiwi. Makkulebba ro Nabitta pole salaiwi tana Mekka, de gaga dui natiwi. Abu Bakar bawa tiwi dui. Lettu okki Kuba, istirahatni ro naseng Nabitta nasaba 11 wenninna mallaleng, 11 wenninna sewenni mallaleng Nabitta, leppani istirahat okki Kuba. Ennengngi sibawa Nabitta lettu okki Kuba. Ennengngi. Elei takkappo dua, gangkana cuku arua, asera siba Nabitta sallallahu alaihi wasallam. Abang genne'i wenni maduae musyawarai. Makkeda Nabitta, to makkibua masigi tu bela. Padahal istirahat miro. Jadi nasemmi Nabitta istirahat tau ko makkibua masigi. Makkeda sahabat e, "Bae, surona Allah Ta'ala, ba. Masipeke. Melo makkibua masigi okki Kuba." Makkedani keputusangnge, "Aga ijama baja?" Masituruni makkeda, "Tolong mapperru batu." Iyatu siaro kapere'e engka staf siddi narae, tuli maccuri pe Nabitta, gangkanna rapitoni Kuba. Abang rapai Nabitta wenninna, engkai mengkalingai. Kada melo si Muhammad makkibua onrong assisala-salang, nasengngi assisala-salang masigi. Ya, jadi napangaruhi to kaunna. Baja narekko meloi makkibua Muhammad onrong assisala-salang, uragai muhalangi, aja palaloi. Masituru toni kapere'e. Iya Nabitta masituru nuna makkeda to mapperru batu baja, itu si kapere'e makkeda de. Iya ko melo-melo Muhammad baja makkibua masigi, gasa batu. Abang ele nengkalingi Nabitta makkeda engka kapere'e melo gasa batu, makkedani Nabitta, naseraki itu sibawa, bageni taddua sisi di sulapa, iya pa munri tengnga. Iya munri tengngani Nabitta, duai lauta, duai watta, duai timoreng, duai rijang. Weh, lega sabatu ki kapere'e. Makkedani Nabitta, "Alhamdulillah, de ntu mapperru batu." Dena. Dena. Iya. Na persis genna ibua masigi, na cau to kapere'e maddeppa. Cauni maddeppa, genna memang toni ala ibua masigi. Jaji masiga jaji masigina Nabitta ke Kuba, patangessomi. Iya. Abang atiwi masigi ke Kuba, meloni Nabitta salai Kuba. Patteruni perjalanan tama Madinah, apa de tonna maega, nambela 7 mani kilo. Patteru. Iyaro onnangnge Sahaba'na Nabitta aruwae, kan Mekka sibawa Madinah udarana silaingeng. Mekka mapella marakko, Madinah macekke, lembab. Gangkanna, iyako tau pole Mekka tama Madinah, na engka memeng penyakit malaria natiwi, pasti kembu ko lettu Madinah. Ha, na iyaro sahabat e nasibawangngi Nabitta engka mengandung penyakit malaria. Lettu Madinah malasa. Malahan mate. Mate. Iyake iyaro kapere'e tuli maccuerengngi Nabitta, engka to makkoa. Engka to mengandung penyakit malaria, lettu Madinah malasa to, mate to. Jadi ciddi selleng mate, ciddi kapere. Mate sellengnge engkai pangonroanna suruga Ridwan. Iyatu pakkatenni goncina suruga perlu taisseng. Yaseng Ridwan, engkani lao jempu iyaro sellengnge mate, nasa anggotaku iya, oki suruga itaro. Iyana tau sipanrasa-rasa Nabitta makkibua masigi, iyana tau pole Mekka mallalengngi sibawa Nabi Muhammad, oki suruga mitaro. We, engka tu mali pangonroanna ranaka. Lao tosi turungi iya kapere matewe. Nasa anggo tosi iya, iya. Iyana tau jasipa e. Iyana tilellungi Nabi Muhammad e. Iyana ga sahabati Nabi Muhammad e. Anggotaku ki ranaka motaro. Makkeda Ridwan, hai jolo. Makkedai Mali, aga jolo, tau jaha, tau lise ranaka. Makkedai Ridwan, he, iyatu batue narempakengngi Nabitta, napakkennai Nabitta ku masigi'e. Nanigi-nigi engka batuna makkenna ku masigi'e, pe Mali tama ranaka. Jadi de nawedding tama ranaka iya. Makkedai Ridwan, pemmali to tama, de'gaga kapere tama suruga, mesti ranaka. Naka pemmali to tau engkae batunna ku masigi tama ranaka, mesti mappangewang. Jadi nigi-nigi engka saham.